Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikanbyag ita impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Raven. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Manipod na addaanak itinakam, jakpulos nakita ti inak. Katunggal damagak met idi iti amak, may salaang ti ibagana. Nga adda daytoy iti adayo nga agtrab-trabaho. Gapu tawan pay met idi ti high-tech agamit, namatiak iti imbaga ti amak. Nga adda iti adayo a lugar ti inak. Agingga nga iti may sangal daw, adda na doktalak, ajak pulos impagarop. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Raven. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nay, apay, anyat na pasamak ka, apok. Apay nga agsangsangit ka. Ada ka din nasakit? Awan, Lola. Nay, apay nga road. Anyat ti makagapo. Kanayon dang nga, kantiyawan dang iti kadalak, Lola. Ibagpagada, ngawan ka no inak. Saan apod nun ay ta, apok? Adda ayamot ubeng nga awan inana. Ayan nga minti inak, Lola. Papayasaan man lang nga agawid dito'y balay. Daddy, Anya na jay, anak? sa dino ti ayan ni Mami. Ha? Di mo't imbagakin ka nga anda iti adayo nga agtrabaho. Kaano ngay nga agawid? Tsaka mo, anak. Kuma, agawid din ni Mami. Tapno sardangan dakmatan akan kantyawan dagiti kaadala. Apay ngay masidad ka dito'y ayan, me. Ha? Grupo milaan nga adda mamana daytoy. Oh, nangag mo ti imbaga ni Brenda? Isa panawan na kami ditoy. Kaya't ko lang mat kumati ayam kada kayo. Saan nga rod amabalin? Mapan ka man ni Jay? Ing kagsapol iti kapadpadam nga awan ti mamana. Taiso ti kaayam mo. Kaasi ka mo, Raven. Awan mamam. Nga rod Adda mamak. Adda lang iti adayo a lugar. Awan! Adda kunakmat. Awan ko na! Awan! Ipapilit mo ngawan. Anay ko! Apay nga agidoron ka ay! Maminsan pa'y nga ibagayo nga awan inak. Makita yo. Dayjay ti maganap da ha. Apay nga min asang kaibagada nga awan inak. Anak, sursurwan ko matagtapel. Makitam ti dagas nga epekto tinaramid mo. Sorry, Daddy. Saan mo ton nga ulitin da, Jewan? Urayan niya pa iti bagbagada. Saan mo nga kaskaso ita? Wan, Daddy. No saan da kalaki di adangran? Bye-bye amon. Maumadan tumat lang, anak. Sorry gabutain duron ka idikalman. Nasakitanak iti panang idoron mo kanya ka. Sikan tumat ngamin, tila ibagbagam. Sorry, Raven. Uray siyak mat, Raven. Sorry, mat. Okay. Basta saan yun tun nga ulitan timang kantyaw kanyak Wan, Raven. Sursurduan da kakadipay, dagiti ka eskulaam, apok. Saanan, Lola? Mayat nga rod no kasta. No sinardengan da kan aluklukwan. Wan, Lola. Katamuyo ka di. Gagayam ko pa yan ida. Agpaiso? Wan, Lola. Nasingpet da kanyakon. Kan kayat da ko na kay ayam.
Daddy, dandanin ti graduation mi. Saan ka di pa'y nga gawid ni Mami? Ako, anak. Kuma, agawid tayo ti mangkuyog kanyak inton agmartsaak. Apay, saan na kami kadi akayat ka ni Lolam amang kuyog ken ka? Kayat ko Daddy. May mayat kuma, no adda ni Mami. Tadwa kayo amang imartsa kanyak. Saan ka kuman nga agpasugnod, apok? Sa anak-anapatag ka ni Mami. Di man laimay, itang agradwarak. Ay, adayo nga minti ayan na. Di uray man kasano ti kaadayo na. No talaga akayat na ti umay. Reben, apok? Umapalaklaunay kadagiti ka eskwilaak. Nga adda mama kan papada amang kuyog kadakwada. Lola. No kasta, saan kan adito'y nga gadal iti high school? Wen, Raven. Mapan kami kano ijayan da, papa. Ijay kami kanon nga agnaad. Kasta ka di. Oo, saan kan nga agliday? Awan to nga minan ti may sa agayam ko. Aggagayam tayo lataa. Nga uray adahakton iti adayo. Amangan numalipatan nakton. No addanton ti sabali am-am-amom. Saan to ang mapasamak dayta? Da kayon tulat ta ka ni Brenda, ti best friend ko. Daddy, mabalin ka di nga ijayak ayan ni Mami nga agiskwela. Ha? Kaya't ko ngamin ang makita ni Mami. Manunti tawon ko. Ngam, pulos adyak pa'y nakitkita. Anak, Daddy, itulod na kumaiti ayan na. kwa, mabalin ka di adito'y kapailang agiskwela? Kaya't kung ijay ayan ni Mami, Daddy. Kastilangan, anak. Dito'y kang agadal iti high school. Sakan tumapan ijayan ni Mamim into nag-college ka. Ay, maikawak nga awan da Brenda kan Jackie akadwak. Kasanumot ngamin. Nagawid da Jackie ije lugar da. Idinto ta ni Brenda. Nag-eskwela iti may sa private school. Adamot dagiti sigod a kaadalak iti elementarya. Ngam, madlaw ko asandak akayat. Swadi to yaklatan. Agbas aklatan kadagiti lessons mi. Hi! Ha? Siya kaditi kasasaom? Juan, asino pa'y kuma? Kat si kalaang mo tinakatugaw dito yung room. Ah? Ni, un gayang agpaiso. Ay, pasensyakan Ang apay ngay nasit ganak. Apay, dakas ka di? Kaya't kung amin ti makigayam kan ka. Iso nga imasidagak dito'y ayan mo. Kumusta nga iti damo a panag-eskwela yu iti high school? Okay mat, Lola. Adutin na amok a friends ko. May sa ijayan ni Divine. Divine. Un, Lola. Mayat no kasta, apok. Un, Lola. Ay, awan mo't ngaminan da Brenda kan Jackie. Saan abali Tadamot na itakunam nga agnagan iti Divine. Un matkit di Lola. No saan na libro ti dumdumuga? Naitamat notebook mo. O na'y matakin na boring abyak daytan. Ha? Nga da, di ka di mo umamang dumdumag ka da gito. Adda ngamin dagiti saan ko amaawatan. Iso nga ulitak abasaan. Ato lamin. Itulin mo. Sumurot kakit di kada kami. Ha? Sa dino? Basta sumurot karatan. Awanan ti ado asaw pa Naglungkon da kiti adwa, takayat da ka pa'y nga iraman nga agkating classes. Un nga rod. Pilpilitan dak nga rod asumurot. Naimbag ata saan ka simurot. Sigurado ang mapandamanan aginom. Ay,
Saysayangan dala ang ti allowance da. Day tangarod kat, ngambay amon, basta liklikam ida. Awan na saya at nga ipaaydakan ka. Grabe mat tinapasamak kada Leo. Naimbag ko nam, tasanda ka napili ta si Murot. Tano si Murot ka kadakwada. Ay sus, karaman ka kumaan na disgrasya. Un nga rod. Ngam, kaasi damat. Adu ti dungir da. Nagasat da pay laang kit di takas di laang tinapasama kadakwada. Naimbag tawan tinapukaw aparte ti bagida. Sa bagay. Hay, ti disgrasya at talaga. Siguro. No saan da kumaan nagkating class. Adayo kumaan na pasamak ti kasdi kadakwada. Daddy, Anya tayo chay, anak? talaga ka di nga awan ti plano ni mami nga agawit? Ha? Manong aminan at awan tinapalabas. Manon ti tawon ko. Ang maging gaita, jak pa'y nakita apulos ni mami. Kwa, anak? Awan no, agpaiso ka di timangmangag ko nga ibagbagada. Apinanawan na tayo ni mami. Makaturturog akon. Gabjak pa'y nalpas to'y basbasak nga istorya. Inak mampay kiti agtimplay ti gatas ko. Tada inumak, bayat ti panagbasbasak. Aginaya daklaan, tamangan numapuutan ni daddy. Agungot tumanan, numakita ng agpuy-puyatak. Ipay lang amin nga ibagbagakan ka. Nga ipudnomon kan kuha na ti amin. Dalola kan daddy. Nanang, Isuntumot laang amaamuan na. Ha? Ibagam itan, sakbay amaamuan na iti sabali. Ano nga tati pagsarsaritaan da? ano? Dito yak pa'y. Basta Tadanggak, ibagam noon niya ti tungkol pagsarsaritaan da. Raven, anak? Itay pa'y bigat na nadlaw ko akaslawan ka kanay gayam. Ha? Anda ka di parikot mo? Ha? Awan, daddy. Apay nga rod nga aglaladot kan nakaululimag ka. Awan, daddy. Didak pa kadanagan. Okay, aklaang. Sigurado ka? Ibagam lang no da problema. Saan mo abukbukudan? Awan, daddy. Laglagi pa makanayon. Nga da kami lang dito'y kanilulam. Saan ka nga gamay sa? Ipatpatag da ka, anak. Divine, adda ko madamagakan ka. Anya ti aramidam. No iti may sangal daw, kat maduktalam adya nabangunam nga ama, kat saan gayam nga iso ti pudpunong amam. Ha? No siya, kunam? Wan, kas pangarigan laang Kwa, depende. Ha? Anya depende. Depende, no, niya timpakpakita na kanyak. Wano pa ng trato na. No, trinato na kaspud no nga anak. Awan tayo nyaman nga aramidak, no di agyaman kan kwa na. Ngam no saan anasaya ati pa ng trato na kanyak, ang mga nog rebeldeak. Siguro Jak sigurado. Apay ka di. Apay anadamag mo dayta. Awan, nadamag ko lang mata. Adda ngamin kasta nabasak nga istorya iti libro. Kat, jak pa'y nailepas no anya ti ending na. Uy, congratulations, Raven. Agasam, agturpos ka iti high school with honors. Un nga rod, naimbaglakit din, ta nakaabot di average ko. Kasano kumaasaan ang makaabot, katalagamat nga ingaad mo tinagadal. Siyak ti awan, talaga ang nagpatinggansan ti amok. Ha? Tinapatag, aggraduar ka. Sa bagay mo't kit di Agrubot ka, Raven, anak. Apay, daddy. Anya nga apay. Inta gumatang iti polom.
Stamot ti pantalon kan sapatos. Tapno adda sa raminton graduation. Ala ni daddy, saan kung tumot lang nga mausar dayta? Uniform ti aramatan mi. Un gaya man ya. Ang amore man. Intalat ta gumatang. Oray saanan daddy. At dapay matdagiti bado kan pantalon ko. Sabali lang dagijay a. Dahit yung gatangan ta ita. Kat sagot ko iti umadani a panagturpos mo. Apo, nagpintas ni Lola. Bagay yun day tabistida, ginatang ni daddy. Ay na, agpaiso, apok. Wen, Lola. Kasla kayo imubing nga rod, iti 10 atawan, iti day taasuot yo. Ay, nalabos mo't daytan apan ang pasablog mo kanyak, Ha? apok. Ne, saan amamati ni Lola? Di oray damagan yo kan ni daddy. Ha? Un nagpaiso naman. Bagay yung ti suot yo. Ah. Kitaan nyo, Lola. Kunagmat ngamin kada kayo. Ang imubing laeng ay ti 10 adigos. Ah. Saan a 10 atawan. Ay, Reben, ingkaayabanan ni dadim di talikod. Dandanin maluton dahi ti pangaldawan tayo. Un, Lola. Na, Adda ka di bisita yo, Lola. ay, awan mo't ti amok. Ang mga nubisita ni dadim. Ingkapastrakan. Sige nga rod, Lola. Ha? Sika ka din ni Raven? Ha? Amamunak? Wen, siyak nga rod. Ay na, barukan at talaga anak ko. Anak ko kunayo. Kayat yu asawan. Da kayo... Wan anak ko. Siya ti inang. Ijay kan poder ko nga agnaad kan agadal. Lydia, pangasim. Apay, mami. Ay ayam ka diti panagkita yu kanyak. Amabalindak lang ay bati. Kat sublian yu no kay kayat yu. Ha? Sorry, mami. Ngamjak sumurot kada kayo. Ngam siyak ti inam. Siyak ti pudpud no adaram. Sumardin kan Lydia. Huston, pangasim. Di nakpagsardengan. Karbangan ti anak ko ama amuan ti kinapudno. Asaahan asika ti pudpud no nga amana. Anya ko maita, mami. Amuyo. Uray saan nga iso tinagtaudak. Tanagpakaama kanyak. Saan akas kada kayo amismo ang nagtaudak? Nang runa launay kan ka, mami. Nagsakit itirik na pinanawan nak. Sa ita, kalat nga agparang ka ang mga alakanyak. Ay ayamak ka di iti panagkit-kita, mami. Iso nga rod nga umay kasuksukunan. Takayat ko alitupan dagiti nagkurkurangakit ka, anak ko. Saanan na masapol, mami? Diyak kasapulan ti pamatagyo. Gaputa aglaplapusanan ti pamatag nga imparik na kanyak dadadi kan lola. Ngam anak, Hagawit kayon, mami. Saan yun nga ipilit ti kayat nyo? Umdas ko man anang ngagyo nga inawagan ka iti mami. Saan mo ko ma-deserve? Gapu iti inaramid mo. No kasta, nabayagan nga amom ti amin, Raven. Wan, daddy. Idi pa'y addaak ito mo na atukad ti high school. Anak ko, Daddy, agyamanak. Taorin na amuam asana siyak ti pudno nga amam. Di nak pinanawan. ay na, daddy. Awan rason na panawan kayo. Ket, agyamanak iti amin. Sandak manapudpud nung anak. Imparik nayo kanyak ti pamatag ti may nga ama. Asan apulos anay pa ti mismo ang nagtaudak. Agyaman ang launay, daddy. Ala, gusto na anak ko. Tani,
Amang ano di akong magawinan ti panakarupos ti lawak. Ipatpatag kayo unay, Daddy. Ipatpatag kamat unay, anak ko. Nakasagana ak amang aramid iti amin, parakin ka. Naging inarakop kami kini Daddy George iti daydi agundaway. Ket dita, saan min analapdan ti panagarubos ti lulwami. Asaan agapo iti liday, no di katlua agapo ti kinaragsak. Ingad kumat tinagadal iti koleyo, agingga nakaturpusak iti kursok as civil engineering. Ita, addan asawak ken tallo nga anak ko. Kabalay milatamet ni Daddy George, ket ti inak, awanen ti damag ko, may papanken kuana, sipod imayan na. Kastain ketagyaman tuy pagayam mo, Raven. Agyaman Raven, pagayam ko, nagbaligi ka iti biyag. Ket babaan day ta iti gaget, ken panagpursigim. Ken kang runaan na, babaan iti pamateg, tinaganak, manipod ken ni Dadim George. Akatala, ituloy mo timang suporta kini Dadim George, nang runa pa'y ita, taagkapsuten. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Raven. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician kan musika, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.